llwyd ydw i, ac yn 20 oed, ges i bwl drwg o iselder, a drodd wedyn yn anhwylder bita. Mae'n brofiad fydd gyda fi am byth, ac yn un sy'n dal i wyro i ben bob hyn a hyn. Ond un o'r pethau dwi'n difaru peidio gwneud yn fwy yn ystod y cyfnod tywyll yna, yw siarad. Bod yn onest, gyda fi fy hun a'r bobl oedd agosa atai. Yn y podlediad yma, rydyn ni am edrych ar y berthynas rhwng pobl ifanc a'i iechyd meddwl. Sgwrsio gydag unigolion sydd wedi ac yn dal i wynebu cyfnodau anodd, a dysgu beth sydd wedi helpu nhw i ymdopi. A dygymod gyda'r hyn sy'n cuddio, tu ôl i'r wen. Dwi'n cael cwmni 3 pherson arbennig iawn yn y bennod yma i drafod materion rhywioldeb a rhywedd. Elinor Lowry, Leo Drayton ac Iestyn Wyn. Mae'r 4 ohonon ni yn y sgwrs yma'n uniaethu'n wahanol, ac mae hwnna'n rhywbeth i ddathlu, dwi'n meddwl. Mae hunaniaeth yn rhywbeth mor unigryw a phersonol i bawb, ac mae Iestyn, sy'n gweithio i Stonewall fel ymgyrchydd dros hawliau'r gymuned LGBTQ+, neu LGBTQ+, yn Gymraeg, yn dechrau wrth sôn am yr acronym yna. Yr un sy'n cael ei ddefnyddio fwyaf ydy LGBTQ+, sef lesbiad hoyw deurywiol traws a chwiar neu cwestiynu. So, yn y Saesneg, mae'r Q yn sefyll am queer, a mae rhai yn defnyddio fo ar gyfer questioning hefyd. So, yn y Gymraeg, mae y C yn gweithio ar gyfer y ddau lle. Ond, mae yna lot, dwi'n meddwl, o just edrych ar yr acronym yna ar ben ei hun. Mae yna lot o hynny'n eithan fyna yn ei hun, ond wedyn mae gennych chi traws a queer yr enghraifft a deurywiol y bai sydd yn derma yn barel yn ei hun hefyd ar gyfer rhai cyfriadadau rhywiol a hynny'n eitha rhywedd sydd yn disgyn oedd dan yr barels yna. Ond i fod yn gynhwysol, dwi'n meddwl bod y plus yn symbolaidd iawn o rhan yr hynny'n eitha yna sydd ddim yn cael ei gynrychioli mor amlwg yn yr LGBTQ. A mae fe mor bwysig bod ni yn dysgu amdanyn nhw, fi'n credu, achos fi yn teimlo weithiau, sa'n gwybod sio chi'n teimlo, bod bobl felly ofn defnyddio'r termau, neu'n ddim yn siŵr pa un i defnyddio. Mae'r gair queer yn ei hunan a chysylltiadau felly, ond y cysylltiadau hen ffasiwn felly, sy'n golygu bod bobl ddim eisiau defnyddio fe? Ie, chos mae terma, ac fel o ti'n sôn ar y cychwyn, mae hunaniaeth yn rhywbeth unigol iawn ac yn rhywbeth personol iawn. So, dwi'n meddwl, yr prif beth ydy beidio cymryd yn ganiataol bod chdi'n gwybod be mae rhywun yn uniaethu fel, neu be diw terma nhw. Ac mae hwnna'n wir hefyd ar gyfer hunaniaeth rhywedd. Mae yna fwy o bobl wan yn fwy blaenllawn yn dod allan efo'i rhagenwa a pronouns nhw, er mwyn bod yn cynhwysol. So dwi'n meddwl, y prif beth ydy peidio cymryd yn ganiataol bod ti'n gwybod be di hunaniaeth rhywun. Mae hwnna'n fwy pwysig ar gyfer bobl sydd yn ddeurywiol hefyd. Mae gen ti lot o bobl yn sôn am bi-erasure, sef yr cysyniad yma lle mae bobl ddeurywiol yn cael ei anwybyddu neu anghofio neu ddileu allan o gymdeithas oherwydd os maen nhw mewn perthynas o'r un rhyw, mae bobl yn cymryd ganiataol bod nhw yn hoyw neu'n lesbiaidd yn hytrach na ddeurywiol lle. So dwi'n meddwl, cymryd yr arweiniad gyn yr unigolyn ydy rhywbeth dwi'n trio wneud o hyd. Ond oedd ti'n sôn am queer yn fras, fel mae queer efo hanes eitha amlwg iddo fo, o pobl yn defnyddio y gair queer mewn ffyrdd a cyd-destynau negyddol, ond wedyn yn fwy erbyn heddiw, da ni'n gweld bod pobl yn perchnogi'r term queer, ac yn fras i'r ein sydd yn gwrando adra, be ydy queer ydy y cysyniad yma o gwrthod derbyn norma cymdeithas, sef yr disgwyliadau mae cymdeithas yn rhoi ar bobl o'r ffordd maen nhw fod i edrych, y ffordd maen nhw fod i garu, y ffordd maen nhw fod i wisgo ag edrych ac yn y blaen. Waw, diolch Iestyn. Mae fe'n help, fi'n credu, a mae'n bwysig iawn bod ni'n yn derbyn hwnna ac yn trial gweithio fe gyd mas ydw e. A fel o ti'n gweud fyna, Iestyn, am o'n ni, os nag ych chi'n gwybod pa derm mae rhywun yn perchnogi,
efo'r peth gorau yw i ofyn os maen nhw'n hapus i rannu hwnna gyda ni. Sa'n gwybod, Elinor, siwr wyt ti'n tymlo, o safbwynt menyw hoyw neu lesbiaid, pa derm wyt ti yn ffafrio? Wel, fi'n credu yr opsiwn fwyaf hawdd a fi gweld menywod hoyw lesbiaid yn defnyddio yw hoyw, byd nhw'n gweud, I'm gay, achos mae'r L-word yn gair sydd wedi cael hanes falle cymleth. Y pobl yn teimlo lot o siom uniaethu gyda'r gair L, felly fi'n trio gythio fy hun i dweud, dwi'n menyw lesbiaidd, I'm a lesbian, ond mae teimlad fi'n credu, ti'n teimlo pryd ti'n dweud it's a dirty word, mae'n gair brynt, dyle ti ddim defnyddio. So, dwi'n defnyddio'r gair hoyw, ond dwi'n moyn gythio fy hun i dweud lesbiaidd, achos mae'n rhoi sioc i pobl yn fwy, a mae'n just dyna beth dwi yn. So, dyna fi defnyddio fe, hyd yn oed os mae'n neud i pobl teimlo yn anghyfforddus. Ac wrth i ni feddwl am bwysigrwydd addysgu'n hunain o ran yr acronyms a'r iaith a'r terminoleg, Leo, nath Iestyn sôn yn fras fyna hefyd, mae rhagenwau yn rhywbeth sydd eisiau ni ystyried a peidio cymryd yn ganiataol. A fi'n siŵr mae hwnna'n rhywbeth i ti'n teimlo'n gryf o'i gylch. Yeah, definitely. Fi'n credu mae ragenwau i pobl traws yn benodol, mae fe mor bwysig achos mae ffordd dyn ni'n gweld ein hunan a sut mae pobl arall yn gweld ni rhan fwyaf o'r amser yn gwahanol iawn. So, i fi, dwi'n defnyddio fe neu fo. A pan mae pobl yn defnyddio hwnna, mae fe'n neud i fi teimlo fel bod nhw'n kind of validato pwy ydw i, a mae fe'n ffordd i cadarnhau, fi yn traws, fi yn bachgen, mae nhw yn gweld fi fel fi'n gweld fy hun. A mae fe mor special, a fi dal yn teimlo fel hwnna nawr, bod fi wedi dod mas spel yn ôl nawr. A fi'n credu hefyd, achos bod fi'n byw mewn sort of student village, so y pobl fi'n treulio amser gyda yw just ffrindiau fi, a maen nhw gyd yn gweld fi fel Leo, fel bachgen. So pan fi'n mynd mas i'r byd a fi'n mynd i'r siop neu rhywbeth, a mae rhywun yn galw fi fel sir neu mister, a mae fe mor special, a mae fe'n anodd i esbonio i pobl sydd ddim yn traws neu non-binary, achos mae fe'n rhywbeth sydd mor unigryw o fel experience i'r cymuned yna. A ti'n sôn fyna am dy brofiad di o ddod mas sawl blwyddyn ôl nawr, fel o ti'n gweud. So, wrth i ni feddwl am hwn i gyd, fi hefyd yn credu, mae'n bwysig i ni ystyried reality person ifanc sydd yn mynd trwy'r profiad yma o ddarganfod i hun, i hunaniaeth, achos mae gymaint o bethau newid pan i ni yn yn arddegau beth bynnag. So, ble mae'r siwrne yna'n dechrau, beth, pam, siwt, pryd. Ti'n hapus, Leo, i falle rhannu dy brofiad di o hwnna gyda ni? Wrth gwrs. I fi yn bersonol, o'n i eitha... fi'n gwybod bod fi'n ifanc, ond nes i ddim really sylweddoli bod fi'n gwahanol nes i fi cyrraedd ysgol uwchradd, achos yn ysgol gynradd mae pawb just, you are who you are, sneb really yn becso. Ond pan ti'n cyrraedd 13 a mae pawb yn dechrau beirniadu a ti'n trio ffito mewn, a ni yn conscious iawn bod fi ddim yn. A o'n i'n, ffrindiau gyda lot o merched, o'n i'n trio wneud beth oedd merched yn wneud, a oedd e just ddim yn teimlo'n naturiol i fi. So pan cyrraeddes i tygau, es i trwy cyfnod really anodd yn termau fy iechyd meddwl, a oedd y straen ysgol yn lot a pethau'n digwydd yn bywyd teuluol a stuff. A oedd e'n lot i delio gyda fe, a wedyn es i counselling gyda'r ysgol a tu allan i'r ysgol, a nes i dechrau cwestiynu fy hunaniaeth a pwy ydw i a fy rhywedd a rhywioldeb. A wedyn des i'r conclusion mae, fi'n teimlo fel fi yn bachgen a byswn i yn hapusach yn byw bywyd fel bachgen. So nes i dechrau dod mas a esbonio i ffrindiau agos a nhw'n really cefnogol a unwaith nes i dweud wrth mam a dad a'r teulu, oedd pawb just mor hapus bod fi'n dechrau deall fy hun. Achos oedd y cyfnod mor, depressing really, o just bod yn drist a bod yn stress trwy'r amser. A
A wedyn pan des I mas, o'n i'n dechrau teimlo fel, fi yn hapus, fi yn, defnyddiais I enw fi adre, a pob tro oedd yr enw yn cael ei ddefnyddio, oedd e'n neud I fi teimlo'n well. Fi wastad yn dweud wrth pobl, os ti yn teimlo fel hwnna, dod allan I ffrindiau a teulu agos, see how it feels, achos mae fe'n teimlo fel rhywbeth arallfydol, it's mad. Mae mor hyfryd clywed ti'n siarad amdano fe, mor positif, yn amlwg wedi bod yn brofiad, fel ti'n gweud, yn brofiad arallfydol go iawn I ti. A gret clywed fod pobl wedi bod yn gefnogol ohono ti yn yr ysgol ag ati. Ond ti'n meddwl, fel, beth am yr oedolion oedd o gwmpas ti yn yr ysgol ag ati? Ti'n tymlo fel, o'n nhw'n equipped I ddelio gyda'r sefyllfa neu unrhyw gymlethdodau felly oedd yn codi o ganlyniad i'r sefyllfa? Fi'n credu oedd pawb wedi trio ein gorau I helpu fi. A fi mor, gwerthfawrogol o beth oedd yr ysgol wedi wneud a teulu. Mam, unwaith nes I dod mas, oedd hi wedi dysgu ei hun am yr holl cymuned a beth oedd y ffordd gorau I ddelio gyda'r peth. Ond yr ysgol, oedd bach yn fwy gymleth achos oedd na lot o pobl I trio addysgu achos obviously ti'n cael, 14 pwnc I wneud neu be bynnag. So, fi'n edrych nôl ar amser fi nawr, a achos fi mor hapus lle ydw I, mae fe'n anodd I meddwl am y pethau gwael oedd I digwydd, os mae hwnna'n neud sens. So fel, yn yr ysgol, oedd yn y sort of 2 mlynedd cyntaf pan des I mas, oedd pawb yn trio helpu, ond yn fwy gofyn I fi beth o fi angen. A pan ti'n, 15-16, you don't know that, A fi'n credu o'n nhw'n trio helpu fi mewn ffordd oedd ddim yn helpu. So o'n nhw'n trio addysgu ei hun, a o'n nhw'n trio cael fi I dweud wrth nhw beth o'n I angen, a o'n I just ddim yn gwybod. So oedd wedi cymryd spel i'r ysgol sort of really deall sut I delio gyda'r thing, gyda'r holl, sefyllfa o, disgybl yn dod mas fel, person traws. Ond dwi ddim yn trio dweud bod nhw wedi delio dy fe'n wrong, oedd just, fi'n credu oedd rhaid I rhywun bod yr un cynta, A fi'n ffain I bod yn hwnna, ond oedd e'n lot o gyfrifoldeb. Ie, o'n I jyst yn mynd I weid, mae'n lot o bwysau I drial addysgu oedolion am rhywbeth wyt ti dal yn gweithio mas dy hunan yn diwe. A dyw e ddim, wrth gwrs, dyw e ddim yn fai ar unrhyw un, achos nes bod da ni system sydd yn cefnogi'r addysg yn y ffordd gorau posib, ddim disgwyl I bethau fy wahanol. A Iestyn, mae'n anhygoel really I feddwl, tra bod ti a fi dal yn yr ysgol, a fi'n hun a ti, ond oedd adran 28, sef y ddeddfwriaeth ma, oedd yn gwahardd athrawon rhag trafod y materion yma gyda disgyblion dal yn bodoli. Ac oedd e'n dal yn bodoli nes 2003. Mae hwnna'n genhedlaeth o bobl ifanc sydd wedi colli'r cyfle I allu cael cefnogaeth ac I drafod pethau'n agored. A mae rhaid bod hwnna'n newid nawr, nag oes e? Yn bendant, a mae cysgod hwnna, I bobl sy'n gwrando, be oedd adran 28 ydi, fod ti'n sôn, Elin, oedd o'n cyfle gyflwyno yn yr 80au, a darn o ddeddfwriaeth oedd yn gwahardd unrhyw sôn am bobl LGBTQ+, o fewn awdurdodau lleol a co-ganlyniad y system addysg. Ac mae hwnna wedi cael effaith andwyol ar bobl sydd yn LGBTQ+, oherwydd y diffyg cynrychiolaeth, yr ofn, ond athrawon yn cael ei ddiswyddo, athrawon yn teimlo bod nhw'n methu bod yn nhw hunain yn eu gweithleoedd nhw ac yn y blaen. A mae hwnna'n yn un peth, ond dwi eisiau just dod at y pwynt beth Leon sôn wan, o'r rhan mae'r sgwrs yn debyg iawn rwan ar gyfer sut ddyle bod ysgolion yn cefnogi bobl traws a bobl ifanc traws yn benodol, a mae hwnna yn ddychrynllyd oherwydd da ni'n gweld yr un math o ddadleuon, yr un math o narratives gwleidyddol a'r narratives yn cyfryngau prif ffrwd ni, sydd yn symud I ffwrdd oddi wrth y cyfrifoldeb sydd gan yn awdurdodau cyhoeddus ni I gefnogi bobl ifanc traws, yn symud oddi wrth hynny I fod yn ddadl o'r rhan
ydy bobl traws yn bodoli a ddyle bod nhw'n cael eu hawliau ac yn y blaen. A mae hwnna yn rhywbeth dwi'n meddwl sydd yn really pwysig bod ni yn cydnabod a bod ni yn cael rhoi hyder, dwi'n meddwl, i bobl sydd o fewn yn systema ni, o fewn yn awdurdodau lleol ac o fewn yn ysgolion ni, roed yr hyder iddyn nhw bod nhw'n gallu gwneud cynwysiant LGBTQ+ yn iawn ac yn gallu gwneud o i'r safon ac i be mae bobl ifanc yn heiddi, ti'n gwybod? Achos dwi'n meddwl, mae'n cwricwlwm ni newid yma yng Nghymru o 2022 ymlaen, mi fydd bobl LGBTQ+ yn cael ei gynrychioli o fewn y cwricwlwm. Ond mae hwnna'n un peth, a mae angen wan fatha gwneud wneud yr drwg mae Adran 28 wedi wneud dros y blynyddoedd o rhan, mae bobl yn ofn deud fatha y term hoiw neu mathraw. O'n i'n arfer bod yn weithio'r ieuenctid ac o'n i'n dwi'n gwybod fatha bach o be oedd Elinor ddeu gyna o'n i'n ofn defnyddio'r gair hoiw chos oedd o'n neu fi dim ond da ni'n tyfu fyny fel bobl LGBTQ+ hefo'r byd yn deithio ni bod ni'n wrong ac bod na fel eich llai erbyn hyn, so please Elinor fel Leo fatha cywirwch fi, ond fel da ni'n tyfu fyny mewn system lle mae fatha chi sy'n wahanol ac o ganlyniad i hynny mae yna deimlad o fatha da chi ddim yn normal ac wedyn ti'n tyfu fyny hefo'r rhywbeth dwi'n alw fatha sy'n cael ei gynabod fel self-stigma, sef yr stigma ti'n rhoi ar chdi dy hun oherwydd yr strwythur cymdeithas sydd o dy gwmpas sydd yn neud chdi deimlo fatha bod chdi'n wahanol. Ond mae hwnna'n dechrau troi a mae hwnna'n really braf. Dwi'n meddwl bod ni'n dechrau gweld rhyw troed lle da ni'n perchnogi'n hunaniaethau ni. Mae gennym chdi bobl, oedd o'n just yn really braf clywed Elinor yn sôn, fatha bod ti yn herio chdi dy hun i fatha ddefnyddio'r gair lesbian neu lesbiaidd, oherwydd mae hwnna, dwi'n meddwl, fel dwi'n trio gweithio'n hyn weithiau i ddefnyddio'r gair queer heb i fi cael connotations negyddol yn ei erbyn o, ac mae'r newid yna, dwi'n meddwl, yn mynd i fod yn gwneud gwahaniaeth mawr i bobl ifanc a genedlaethau'r dyfodol, oherwydd llai o stigma dyn ni yn attachio at yr hunaniaethau yma y gorau, achos ar diwedd y dydd mae pawb yn heiddi bod gallu byw bywydau nhw'i hunain heb yr stigma cymdeithas ac hefyd roed stigma a roed cywilydd ar ben hynny o safbwynt ei hunain hefyd. Ie, Elinor, ti'n bod, Iestyn yn sôn am hynna a ble wyt ti nawr gydag ei gyd, ond ti'n hapus falle i siarad ni trwy dy brofiad di o gyrraedd fan hyn, achos fi'n siŵr bod mae wedi cymryd amser i ti gyrraedd y man yma lle ti'n tymlo'n falle'n hapus i herio hynna. Ie, wrth gwrs. Wel, des i allan yn y prifysgol. Dwi o'r Rhondda, ond nes i symud i ffwrdd i prifysgol Southampton. A wedyn, nes i byth gweld bod lesbiaidd yn opsiwn, really, fel menyw sydd yn eitha feminine a o ardal really traddodiadol. Nes i byth gweld e fel opsiwn i priodi menyw. So, pryd nes i symud i prifysgol ac oedd lot o menywod feminine oedd yn uniaethu yn hoyw neu'n lesbiaidd, nes i gweld fy hun yn fwy wedyn a just rhoi fy hun y cyfle i gweld e fel opsiwn, i mynd ar dates gyda menywod a just, gweld e fel opsiwn. Mae hwnna'n rili ddiddorol o dweud. So, ti'n tymlo bod y fagwraeth yna a'r disgwyliadau ystradebol yma o fagwraeth yn y Rhondda, yn y cymoedd, wedi effeithio dy siwrne di, really. A beth am yr ymateb wedyn, pan nes di ddod mas, sut nath falle dy ffrindiau di nôl gytre, neu dy gymdogion di, neu bobl yr ardal ymateb wedyn ni? Naeth ffrindiau fi derbyn e'n syth, achos mae'n mor agor i unrhyw beth ac yn left-wing iawn, ond mae teulu fi lot hŷn,
a wnaethon nhw ddim really derbyn e'n syth, ond fi'n credu y problem oedd nhw ddim wedi gweld fi fel menyw hoyw neu lesbiaidd, ond ar y pryd, nes i ddim gweld fy hun fel menyw hoyw neu lesbiaidd just eto, ac sydd yn fel rhywbeth newydd i hunaniaeth fi, neu personoliaeth fi, mod i nawr jyst ddim yn Elena, ond yn fenyw hoyw neu lesbiaidd, ond jyst yn rhywbeth nes i ddim, wel, yn cymryd amser i derbyn a i caru dy hun, a fel lot o teimladau negyddol a fod yn hoyw, ac ti allan yn cymdeithas, a wedyn mae pobl yn galw enwau arno ti pryd ti'n dal llaw menyw a stuff. A ti'n gweld, os ti'n dweud hwnna, dyle fi teimlo hwnna falle, achos, wel, just beth mae pobl yn dweud, a felly pryd nes i dod allan yn gyntaf, fydd pobl yn y teulu wedi stryglo derbyn e, ond nawr dwi'n lle gret, a dwi'n byw gyda cariad fi, a mae pawb yn caru hi, a mae wedi bod sawl blynedd ers hynny, ond dyna ble dwi ar nawr, ond yn sicr fod yn fenyw feminine, wnaeth neb gweld fi'n credu fel mae cariad fi yn fwy masculine, neu yn butch, neu yn uniaethu yn eitha androgynous hefyd. A'n ysgol, wyt ti'n chwarae pêl-droed, efo gwallt byr a stuff, a pawb yn gweud, you're a lesbian, when you're coming out, all stuff fel yna. Felly pawb yn disgwyl i hi priodi menyw, ond i fi, bydd neb wedi awgrymu i fi, falle bydd fi yn, felly oedd gen i teimladau ac yn ffansio menywod, ond nes i byth gweld unrhyw un yn edrych fel fy hun, really. Neb yn yr ardal, neb ar y teledu, neb yn y papurau a stuff, so ddim yn bodoli. Ond wedyn, es i prifysgol, a pobl o Llundain a dros y Deyrnas Unedig, really. Felly nes i gweld lot fwy o amrywiaeth o bobl. A mae'n, na Caerdydd. Sori, o'n i'n mynd mewn ar un peth oedd Eleanor yn dweud fyna, sydd dwi'n meddwl yn cwmpasu fatha y problems gen ni fel cymdeithas, sef fel stereotypia a gender stereotypes, o'r rhan, mae'n gyfrioldeb ar bawb o fewn cymdeithas, dwi'n meddwl, i wneud y drwg sydd yn cael effaith ar bobl LGBTQ+, ac yr stigma a'r trauma a'r y profiadau negyddol. Ac un o'r rheini, dwi'n meddwl, allan ni gyd fel cymdeithas eu herio ydy gender stereotypes. Dyna sydd wrth raidd, dwi'n meddwl, lot o y gwahaniaethu mae bobl LGBTQ+ yn ei brofi, oherwydd bod nhw'n mynd yn erbyn rhai o stereotypia cymdeithas o beth sy'n ddisgwyliedig ohonyn nhw. A un reswm pan bod fi'n fflagio hyn ydy, mae'n gallu bod yn negyddol iawn ar bobl sydd ddim yn LGBTQ+ hefyd. So, da ni'n clywed lot o, fel dwi'n dweud ni, o rhan yn ngwaith i a bobl sydd yn ymgyrchu dros hawliau LGBTQ+, yn clywed lot o brofiadau negyddol lle mae, enghraifft, menywod sydd eisiau mynd i fewn i chwarae pêl-droed sydd ddim yn LGBTQ+, yn ofni gwneud hynny oherwydd bod nhw ddim eisiau cael eu stereotypio yn hoyw a wedyn ti'n cael enghraifft o pêl-droed yna a pêl-droed menywod enghraifft. Da ni'n gweld yn fyna wedyn, mae yna barriers, mae yna obstacles lle mae menywod yn gorfod dod drosodd ar gyfer cynyddu cynrychiolaeth nhw o fewn chwaraeon enghraifft. So mae hwnna'n rhywbeth, dwi'n meddwl, i fi, dwi'n meddwl mae cymdeithas angen deall, os da ni'n sôn am rhyddid a dathlu bobl LGBTQ+, da ni ddim jyst yn sôn am bobl sydd efo cyfriadau arhywiol sydd yn wahanol i fod yn straight neu yn heterorywiol neu hunaniaethau rhywedd sydd ddim yn cisgender, sef bod chi yn yr hunaniaeth rhywedd yn yr un categori rhyw a gafodd chi benodi pan gafodd chi'ch geni chi, so da chi'n ddim yn traws. So i fi, dwi'n meddwl, pan da ni'n sôn am rhyddid i'r gymuned LGBTQ+, da ni'n sôn am gymuned am rhyddid i bawb. Ti'n gweld hynny, dwi'n meddwl, fwy efo pethau fel RuPaul's Drag Race a y sôn am gallu bod yn un hunan. Ac os da ni'n cyrraedd y pwynt yna fel cymdeithas lle da ni'n dathlu
pawb, dwi'n meddwl fel a dathlu bobl LGBTQ+ am bwy ydyn nhw, ac yn derbyn nhw'n ddiamod, da ni wedyn yn creu gofod i dderbyn pawb, fatha be bynnag ydyw hunaniaeth nhw, neu y ffordd maen nhw'n licio mynegu hunan, neu be bynnag. Sori, ysdi bach o ddarlith o fyna, ond be dwi'n siarad ydy, dwi'n meddwl bod blaenoriaethu amrywiaeth a derbyn bobl LGBTQ+ ag bobl eraill o leofrifioedd arall da ni'n sôn am leafrifoedd o'r rhan grwpiau, ond mae'r benefits ar gyfer pawb yn y pen draw. Ie, na, a mae fe mor bwysig i glywed hwnna, Iestyn, a bod ni'n creu'r amgylchfyd saff, diogel yma i bobl allu mynegu hunain yn y ffordd yna a cael ei derbyn am hynna. A fel, Leo, o'n i'n siarad gyda Elinor fyna o ran magwraeth ag ati o bod yn y cymoedd, a fi'n siŵr Iestyn bod e'n wahanol iawn i ti hefyd, yn dod o ardal mwy gwledig falle. Leo, beth amdano ti, ardal ddinesig wedyn, ydy'r fagwraeth na wedi wneud gwahaniaeth ti'n credu o ran y bobl sydd o'r gwmpas di a'r ymateb ges di o bosib? Yeah, definitely. Fi'n credu achos bod fi'n byw yn Gaerdydd, a mae fe'n, prif ddinas, so ti'n cael, ystod eang o pobl o profiadau gwahanol a o hunaniaethau gwahanol. So, yn barod mae'r perceptions o pwy yw person yn barod bach yn fwy muddy, So fe mor, os ti'n bachgen, mae rhaid i ti wneud hwn, os ti'n merch, mae rhaid i ti wneud hwn. So achos bod gymaint o pobl gwahanol yn byw mewn un lle a mynd i'r un ysgol a be bynnag, ti yn barod yn cael fwy o gwahaniaeth rhwng personoliaeth pobl. So pan des i mas, yn barod oedd na rhyw fath o, ond dim rhaid i ti fod yn merch a gwisgo ffroc, So fi'n credu oedd na bach fwy o ryddid o ran sut o'n i'n gweld fy hun yn y gymdeithas, achos oedd y gymdeithas yn barod yn fwy lliwgar o ran profiadau, os mae hwnna'n neud sens. Ydy, perffaith synwyr. A yn pigo lan wedyn ar beth oedd Elinor yn trafod am ddelwedd a'r ffaith falle bod hi'n teimlo bod hi ddim yn edrych fel y stereotype o fenyw hoyw. Wyt ti wedi profi'r un math o bwysau neu ragfarnau o ran delwedd fel bachgen traws? A sio mae hwnna wedi effeithio ti? Fi'n credu fi yn edrych fel bachgen traws. Yn anffodus, fi yn edrych fel person really androgynous. So mae pobl wastad yn gweld fi fel person traws, sy'n ffain, ond fi yn gobeithio yn y dyfodol bydd ni'n gallu symud heigo hwnna a just gweld fi fel bachgen, achos i fi'n gweld fy hun fel bachgen, ddim fel bachgen traws. A y siom enfawr yw bod rhaid i fi uniaethu a esbonio fy rhywedd i pobl arall a justifio pwy ydw i, fel bod nhw'n gallu deall, yn hytrach na just byw bywyd fi fel pwy ydw i. Ac am o'n ni, pan ni'n trafod delwedd, fel unrhyw fath o agwedd o fywyd yn anffodus, mae'r cyfryngau cymdeithasol fi'n siŵr yn chwarae rôl enfawr yn y peth, a siŵr o fod yn rhywle eitha toxic, Elinor, ti'n tymlo falle i'r gymuned siwt berthynas i gyda ti ar cyfryngau cymdeithasol? Wel, dwi'n teimlo fel fod yna pwysau i fod yn menyw lesbiaid cool. A just achos mae'r aesthetig yma, fi'n credu i fod yn i edrych yn grêt, i cael Instagram feed cool, just i byw bywyd yma. Ac fi'n credu bod pobl hoyw sydd yn edrych fel mae pobl yn anelu at, yn cael falle amser haws. Just os oes ti'n fel yn cool lesbian, bydd pobl yn gweld derby ti'n fwy, fel pobl yn gweud, if I was gay, I'd go out with you. Ond ti'n gweld pobl arall sydd ddim yn falle, dim i fi, ond ti'n clywed, just fel pobl, fel celebs hoyw, pobl yn gweld nhw yn cool, ond pobl day to day, falle sydd ddim yn edrych fel yna. Just yn cael amser caled a stuff. A fi'n just yn teimlo'n pwysau i cael yr Instagram feed yma. Felly dwi ddim yn defnyddio Instagram.
sydd yn ironic achos dwi'n gweithio mewn cyfryngau cymdeithasol. Dwi jyst yn teimlo gormod o pwysau i cael this lesbian aesthetic achos dwi ddim yn cool, dwi ddim yn nabod brand fi eto. Fi dal yn arbrofi gyda dillad a stuff sydd yn siwto fi a hobbies a stuff. Ond dwi'n mynd ar Instagram ac yn gweld y menywod yma sydd yn just gyda steil cadarn, maen nhw'n ripped, maen nhw wedi priodi, mae gen nhw tŷ a cwn a stuff, the whole package. A just yn teimlo pwysau i cael yr aesthetic yma. So dwi ddim yn defnyddio Instagram yn personol, achos dwi'n methu creu'r bywyd yma, ond fi'n gwybod does dim really angen i fi wneud ond dwi jyst yn teimlo falle achos, dwi byth yn cymharu fy hun i fy ffrindiau heterorywiol, dyle fi falle, achos ni'n ni'r oedrannau wedi mynd i'r ysgol gyda'n gilydd a stuff, ond fi'n credu falle, fi jyst yn gymharu fy hun i menywod lesbiaidd, achos mae'n grŵp llai i cymharu dy hun gyda, a hwnna'n falle bydd menywod lesbiaidd yn anghytuno gyda fi ac yn gweud, na, fi'n teimlo'n hyderus, dwi byth yn gweld menywod arall ac yn meddwl, dyle fi gwisgo fel hi, ond fi'n credu mae'r ffordd ti'n gallu gwisgo yn gallu gwneud yn empowero ti, os mae menyw eisiau gwisgo het neu shirt, plaid, i pobl gallu gweld maen nhw'n falle yn gwisgo'n lesbiaidd, a mae hwnna'n cool. Ond hefyd, weithiau fi'n teimlo fel dyle fi gwisgo fel yna i teimlo rhan, a wedyn, jyst weithiau fi'n teimlo bod fi jyst ddim yn digon o rhan, jyst ddim yn edrych yn plaen iawn, ond i ti mewn, fel dwi'n neud, fel fi'n hoffi cerddoriaeth pop, yn gwylio RuPaul, yn mynd i'r all the gay clubs, felly fi yn eitha queer, ond dwi jyst ddim yn mynegu yn lesbiaidd, fi moyn, fi eisiau'r steil, ond mae jyst ddim yn dod naturiol, fi jyst yn gwisgo eitha plaen, a dyna fe. Dwi'n meddwl bod, mae hwnna'n rili difyr, achos i fi, mae yna parallels pendant efo'r gymuned dynion hoyw hefyd, o'r rhan, mae gen ti'r delwedd yma o, dwi'n meddwl fel, o'n i'n tyfu fyny efo deialog ma yn pen fi o fatha be sy'n rhy hoyw neu be sy'n ddim digon hoyw ac mae bod yn rhy hoyw yn beth negyddol oherwydd gyd i dy dderbyn os ti just yn hoyw ac ddim yn dangos bod chdi'n hoyw neu ddim yn flamboyant neu ddim yn camp ac mae gen i fi cwilydd o bod mae rhai pobl yn deud fi'n camp weithiau a dwi'n mynd, oh god, fatha mae hwnna'n beth negyddol ond dwi eisiau cyrraedd pwynt, a dwi ar y siwrna yma, dwi eisiau cyrraedd pwynt lle dwi'n perchnogi bod fi'n camp ar y degau, a dwi eisiau mynd, mae'n iawn i fi fod yn camp, achos dyna pwy ydw i yn y sefyllfa yna, ond dwi ddim yna eto, dwi ddim, a dwi'n bron yn 30 yn 27, dwi ddim cweit yna eto, lle dwi'n gallu perchnogi bod fi yn gallu bod yn camp ar y degau, achos dwi dal efo'r cwylydd yma o bod camp yn rhywbeth drwg, neu, dwi'n meddwl bod yn bwysig sôn o'tha hefyd, be ydy bod yn hoyw neu'n lesbiaidd neu yn ddeurywiol neu traws, does o ddim un ffordd o fod yn yr hunaniaethau hynny, mae gen ti amrywiaeth o bobl oedd i fewn y cymuned yna hefyd, ac unwaith da ni'n dechrau, dwi'n meddwl, sôn am bod chdi ddim yn ddigon hoyw neu ddim yn ddigon ddeurywiol neu ddim yn ddigon lesbiaidd neu'n draws. Da ni yn disgyn mewn, dwi'n meddwl, eto i'r ffordd o gymdeithas o fatha polisio beth sy'n iawn a beth sy'n ddim. A dwi'n meddwl, dyma angen i ni fod yn fwy parod i just derbyn bobl yn pwy ydyn nhw a ddim yn gorfod attachio fatha stereotypes neu labeli at hynny, ond dwi'n gwybod bod hynny'n hynod o anodd, oherwydd dyna'r ffordd da ni wedi cael ei greu fel cymdeithas, a mae yna rhywbeth am fod yn berson hefyd, dwi'n meddwl, sydd isio gwneud sens o bethau drwy labelu a drwy rhoi bobl mewn categories. Ond dwi'n meddwl, i fi, mae Instagram oedd Eleanor yn sôn, dwi ar Instagram ac yn treulio lot o'r gormod amser ar Instagram probably, ond dwi
dwi'n gweld o'n anodd weithiau, achos fi'n gweld y bobl yma efo o rhan ochr fel kind of image a bod yn body positive a pethau. Mae yna lot o ddynion hoiw sy'n rili golygu sydd efo'r cyrff fel fwyaf, kind of, fatha bod nhw wedi cyrraedd allan y magazine math o beth. A mae algorithms Instagram yn pwysio heini at, fatha, mae Instagram wedi cael ei greu fatha i gwthio yr ddelweddau perffaith ma at chdi. Ac os ti ddim yn gweld dy hun fel nhw, ti wedyn yn disgyn mewn i'r trap ma o farnu. Ac mae hwnna'n yn wir ar gyfer bobl sydd ddim yn LGBTQ+ hefyd, ond dwi'n meddwl yr unique kind of barrier ar gyfer bobl hoiw a lesbiaidd a deurywiol o'r rhan hunaniaeth cyfeiriadau rhywiol yn benodol di, os ti'n cael dy tynnu at rhywun o'r un rhyw lle, mae'n fwy o paralel i gymharu, os mae'n ynnes o'n wir, chys ti fatha, chys mae'n gen ti fwy o le i fatha bod yn cymharu chdi dy hun yn ogystal a just bod chdi'n cymharu chdi i dy ffrindiau neu pa bynnag. A beth amdano ti, Leo? Ydy'r profiad yma'n adleisio gyda ti mewn rhyw ffordd hefyd yn amlwg mewn ffyrdd gwahanol? Ie, fi ddim yn defnyddio cyfryngau, fi'n cysau e. Fi'n credu bod e mor detrimental i iechyd meddyliol pobl. A nes i dysgu yn eitha gyflym bod pobl ar y we ddim yn neis iawn. So ie, fi'n tueddol o, fi'n defnyddio fe, ond fi ddim yn actif iawn, a sa'n really joio edrych ar bywyd pobl arall. Fi'n byw bywyd fi, fi'n hapus. Sa'n becso bod Tom o Riverside yn cael six-pack ac yn shredded a be bynnag. A fi'n credu hefyd, i'r cymuned traws yn benodol, wel, ddim yn benodol, fi'n credu mae hwn yn wir i bawb, ond mae'r cyfryngau yn really dda am lledu negeseuon neu cysyniadau sydd ddim yn gywir, ond mae perthynas fi gyda'r cyfryngau bach yn fwy distant. A nes i byth, o'n i'n really lwcus, achos pan gadawas i ysgol, dyna pan oedd TikTok a stuff di dechrau dod yn fwy poblogaidd, so o'n i ddim yn yr ysgol in the height of, TikTok and all that. Oedd, cyfryngau yn thing, ond o ti'n gallu byw bywyd ti heb really, bod yn iaith i'r ffôn. So fi yn teimlo'n rhy ddrwg am pobl ifanc sydd basically yn byw ar ffôns nhw nawr. Achos mae fe'n really afiach, it's not good for you. Na, dyw e rili ddim, dyw e ddim. A o ystyried yr holl bwysau yma a'r rhagfarnau yn amlwg mae'r gymuned LGBTQ+ dal yn profi, sdim rhyfedd bod y ffigurau iechyd meddwl fewn y gymuned fel maen nhw, A Elinor, ti wedi gwneud tipyn o waith ymchwil ar hwn ar gyfer darn nes i ysgrifennu i meddwl, a mae'r ystadegau yn frywychus, a gallai ddim bod yn gyd-ddigwyddiad, allai ti dy hun wedi dioddau yn do gyda dy iechyd meddwl? A dwi sawl person LGBTQ dwi wedi cyrraedd dda, mae mwy ohonyn nhw wedi stryglo na sydd ddim. Wel, dyw cariad fi ddim wedi, a fi fel, sut oed ti'n iawn? Sut oed ti ddim wedi profi unrhyw pryder neu unrhyw beth? Ond sa'n really yn deall y stori llawn, ond mae rhywbeth yna bod bron pawb dwi'n nabod sydd yn LGBTQ wedi profi rhywbeth. Mae rhaid bod rhywbeth. Naill bod e'n neud gyda fel self-esteem, achos weithiau mae fel cael self-esteem isel a stuff a hyder isel yn gallu neud i ti dioddef a pryder a stuff a gallu neud e'n waith. Sa'n really siŵr beth yw e, neu yn sicr os mae teulu ti ddim yn derbyn ti, neu pobl yn deithas yn dweud pethau yna ti yn gallu really teimlo hynna yn gweld dy hun yn ffordd gwahanol, felly sa'n siŵr sut mae hwnna yw'r ffordd mae pethau, ond
Ac o ran dy brofiadau personol di, Elinor, maen nhw'n bethau, nes ti ddioddau gyda gorbryder ag OCD yn do, o oedran eitha ifanc yn yr ysgol yn do? Do, a nes i, wel, sa'i really wedi siarad amdano fe gyda lot o pobl, jyst efo ffrindiau a mam a dad a stuff, a nes i stryglo yn y prifysgol, ond ti'n symud i ffwrdd, a mae lot o pwysau yna o yfed, mynd allan, trio wneud gwaith prifysgol. Nes i symud i ffwrdd, fel nes i dweud, so roedd hwnna yn profiad newydd i fi byw yn bell o adref a stuff. A wedyn jyst yn stryglo gyda pryder. A wedyn, achos mynd allan a stuff, fi'n credu wnaeth wneud bywyd yn fwy anodd, achos ti jyst ddim yn rhoi pethau da mewn corff ti a fed a bwyta takeaways a stuff. A wedyn dod allan, a jyst ddim yn deall beth ti yn. So mae'n jyst mix o fel straen o sawl ongl, really. Felly, yn sicr nes i dioddef cyn dod allan, a fi'n credu jyst wedi dechrau dioddef achos roeddwn ni arfer yn person swil iawn, ddim gyda lot o hyder, a fi'n jyst credu falle, mae'n jyst y ffordd nes i profi bywyd, fel person swil a stuff sydd yn poeni lot. Ond y sicr mae wedyn stryglo gyda hyder achos ti wedi dod allan yn leir arall arna hynna wedyn. A roedd y tiwtor fi yn y prifysgol yn gret, a roedd wedi rhoi fi sawl extension a stuff ar gwaith fi, ond dwi'n lwcus roedd gen i hynna wedyn nes i mynd o'r cymdeithas LGBTQ yn y brifysgol hefyd. Roedd hwnna'n gret, a cwrdd â cariad fi yn y blwyddyn olaf prifysgol wedyn. Ond fi'n credu bod magu fwy o hyder wedi helpu fi yn sicr, ond roedd hwnna'n anodd. Ti'n gwybod tro cyntaf ti'n cerdded allan gyda partner ti, a wedyn wnaethon ni profi lot o hate crime, I suppose, pobl yn dweud pethau yn y cymdeithas fel dyn taxi yn gweud, don't kiss in my car, girls, a oedd hynna yn Southampton a yn Abertawe, nes i roi pec i cariad fi ar a wnaeth dyn dweud, you shouldn't kiss by the bar, girl, shouldn't be doing that. A wedyn hefyd menyw yn gweiddi lesbians ar y stryd a stuff, a allan yn Caerdydd, dyn yn just wneud hoelan yn ni a stuff. Mae wedi digwydd yn lot o llefydd, felly sa'n credu bod fel Caerdydd yn lle gwerthus, neu Abertawe, neu Southampton yn ffodus. Mae jyst pobl gyda agwedd hynna dros y lle i gyd. A dwi'n byw yn Cross Hands nawr, a ni ddim wedi profi unrhyw beth gwael eto. Sydd yn od achos mae'n lle eitha gwledig. Ond achos mae'n lle tawel hefyd, so ni ddim really yn cwrdd â lot o pobl pan ni'n cerdded a stuff. West is best, na pam. Mae'n dweud yna nawr. Pobl yn y rond after fi, ond fi'n caru rondda, a mae'n rhan enfawr o pwy dwi yn, especially pryd dwi'n siarad Saesneg, achos mae acen fi'n really trwchus yn Saesneg. Falle'n Cymraeg hefyd, ond yn sicr yn Saesneg. Ond dwi'n caru lle ac yn balch iawn, ond hefyd mae e'n anodd yna achos y gweddau hen ffasiwn. Bechgyn hefyd y fe, yn teimlo bod yn o'r hawl i farnu ti hefyd, Elinor, nes ti sôn wrtho fi yn beth ti agweddau bechgyn, achos bod ti aesthetically yn feminine iawn, bod nhw wedyn, bod nhw'n credu bod hwnna'n rhoi'r hawl iddyn nhw i allu barnu ti. So, naeth bachgen, oedd yn ffrind i fi, so ddim even yn dweud yn ffordd malicious, dweud, so you identify as a lesbian now? A nes i dweud, well, yeah, mae gen i cariad. A ddim gweud, bit of a waste though, innit? Wel, i pwy ddo? Wel, waste i pwy ydw i, a just
pobl yn tafarn arall, dyn yn gweud, oh, you're one of those, are you? Just y ffordd mae pobl yn siarad am just ddim yn iawn, ac does ddim angen gweud, oh, you're one of those. Does ddim angen neud ni teimlo yn arall neu yn bach a stuff. Pan mae cymdeithas yn rhoi y pwys yma ar bobl, Iestyn, mae'n amhosib iddo fe byd o effeithio pobl, ydw e? Wel, dyna ni, oedd Eleanor yn sôn yn fras am fatha pam bod nifera o bobl sydd yn LGBTQ+, ac sydd hefo iechyd meddwl gwael neu'n yn profi cyflyrau gwahanol iechyd meddwl. Dwi'n meddwl, mae'r cwestiwn yn amlwg yn mawr, ond dwi'n meddwl bod yr atebion yn eitha syml ar yr wyneb, ond obviously mae'n lot o bethau gwahanol effeithio ar iechyd meddwl bobl. Ond dwi'n meddwl, y prif beth i fod yn glir ar ydy bod wrth bod yn LGBTQ+, di hynna ddim yn golygu eich bod chi yn feddyliol yn sal, neu dydy o ddim yn cyrraedd, a mae hwnna, yr ysgrifennu pan fi'n deud hynny di, yn hanesyddol, mi oedd bod yn hoiw yn cael ei weld fel rhywbeth fatha problem iechyd meddwl. Ond fel, be ydi o i fi o rhan yn safbwynt a stwff dwi wedi ddarllen o bethau, ydi does am rhyfedd o rhywbeth, fatha bod bobl LGBTQ+ yn profi iechyd meddwl gwael a problemau'r heriau da ni yn ei wynebu o'r rhan yn iechyd meddwl ni, pan da ni'n byw mewn cymdeithas lle mae yna profiadau fatha mae Eleanor yn sôn amdanyn nhw, yn dal yn cael ei brofi hyd heddiw, lle mae hunaniaetha yn destun dadl, lle da ni'n gweld pobl traws enghraifft, ac hawliau bobl draws yma yn Mhrydain heddiw yn destun sydd yn hollti barn, a mae bobl yn teimlo fatha bod nhw'n gallu bod yn gas tuag at bobl traws, a bod hwnna da ni mewn cymdeithas lle da ni yn cael yn gorthrwm ac yn cael yn trin yn wahanol, felly mae hwnna yn mynd i adlewyrchu yn profiadau ni o bethau fel iechyd meddwl. Pan da ni'n sôn am bobl ifanc yn benodol ac digartrefedd, mae bobl LGBTQ+ yn bedair gwaith yn fwy tebygol o fod yn digartre na bobl sydd ddim yn LGBTQ+. So wedyn, pan da ni yn sôn am pam felly bod hwn yn cael effaith ar yn iechyd meddwl ni, dwi'n meddwl bod o just mae o fatha, wel, dyma pam, ac mae y lefelau o bobl sydd yn LGBTQ+ sydd yn camgymryd alcohol a camdefnyddio cyffuriau ac yn y blaen, yn llawer uwch hefyd i gymaru a bobl sydd ddim yn LGBTQ+. Ac dwi'n meddwl, dwi'n eisiau bod yn rhy negyddol, ond dyna di natur yng ngwaith i ydy trio fatha dad wneud y bethau sydd yn negyddol, ond os ti'n tyfu fyny mewn byd lle ti'n teimlo fatha sy'n heb cael ei greu i chdi, ac ti'n mynd yn erbyn be mae bobl yn disgwyl ohonych chdi, ti'n teimlo fatha bod chdi ddim yn cael dy dderbyn, ti'n ofn dod allan, ti'n ofn bod rhywun yn mynd i ddeud rhywbeth negyddol i chdi yn y kebab shop ar ddiwedd noson, neu ti'n ofn gafel llaw dy gariad di mewn taxi. Mae'r ofna yn cael effaith ar iechyd meddwl di. Ges i diagnosis OCD yn ôl yn 2017, ond wedi bod yn diodda hefo OCD am blynyddoedd, 8 mlynedd cyn hynny lle. A wedi cael mynediad at therapi drwy CAMS, sef y gwasanaethau therapi ar gyfer bobl ifanc. A wedi bod mewn therapi tan y flwyddyn diwetha, dwi dal yn cael gwasanaethau gwahanol ar gyfer yn iechyd meddwl i lle, ac dwi fyddai dal ar y siwrna yna probably tan bod fi yn gallu derbyn yn hun yn bwy ydw i yn iawn, ac dwi ddim yn eto. Ond mae lot o'r ofna dwi yn profi a wedi profi am fi'n hun a pwy ydw i, ac mae hwnna o weithio drwy hynny efo therapydd. Be oedden ni'n cysylltu lot o'n efo nôl at oedd cywilydd, ac nes i deimlo cywilydd mawr fatha person ifanc yn teimlo fatha, dwi'n meddwl bod fi'n hoiw, a mi nes i deimlo
cwylydd, ac o'n i'n, o'n adegau lle o'n i'n mynd i gwely ac yn gweddio ac i ddew fatha bod fi ddim eisiau bod yn hoiw. A ti'n meddwl fel, mae hwnna, does am rhyfedd felly fatha pam bod fi yn profi math o gwylydd ydw i wan ac yn dal i ceisio dad wneud yr drwg hynny lle. So i fi, jyst i gloi fatha, be dylai bod ni'n anelu at ydy creu byd lle mae'n pobl ifanc ni yn gallu bod yn nhw eu hunan, ddim yn gorfod bod yn sori na chwaith yn gorfod teimlo fatha bod nhw yn mynd yn erbyn y graen, oherwydd mae hunaniaeth oedd ni'n deud ar y cychwyn, da ni'n gyd yn cytuno yn rhywbeth hynod y bersonol, ac dwi'n meddwl byddai bod ni'n gallu cyrraedd rhyw bwynt yn gymdeithas lle da ni'n dathlu pawb ac yn dathlu bod yna bobl sydd yn wahanol, chos dwi'n gwybod bod yn cliché iawn, ond fysa'r byd yma yn le diflas iawn os oes gennym ni ddim gwahaniaethau o ran yn profiadau ni a bod ni gyd yr un peth. Heb os, Iestyn, mae beth ti'n gweud, mae fy mor bwerus, a Leo, ti hefyd wedi siarad am dy brofiad di o fod mewn therapi, a gymaint nath hwnna helpu ti i gweithio mas ble o ti, a beth o ti'n teimlo neu pwy o ti, a siwr wyt ti'n teimlo am hynna i gyd erbyn hyn, ag o ran fel cynrychiolaeth, achos fi'n credu mae'n gorfod bod yn beth enfawr, ydw e? Fel, Leo, ti'n teimlo bod ti'n gallu erbyn hyn troi'r tredu mlaen neu agor llyfr neu wylio ffilm sy'n wirioneddol yn adlewyrchu'r byd wyt ti'n byw ynddi? Fi'n credu we're getting there. Mae fe'n really diddorol achos nawr o'n i wedi gweithio ar prosiect yn ystod lockdown gyda grŵp o awduron ar nofel Y5, a oedd cymeriad traws yn hwnna. A o'n i mor ddiolchgar i Elgan oedd di cyfarwyddo'r prosiect ac i Iestyn am ysgrifennu nofel oedd mor fel triw. Oedd e'n rhywbeth oedd yn really bwerus i ddarllen trwyddo fe, achos o'n i fel, yeah, that's it, that's the one. A fel nawr ni'n gweld lot o stuff yn y teledu, a fel ar Sex Education ar Netflix, lle oedd rhywun non-binary, a o'n i jyst yn teimlo fel oedd nhw wedi gweld fi, a nhw'n siarad i fi am profiadau fi, a ti methu rhoi unrhyw fath o esboniad i sut mae hwnna'n teimlo fel rhywun sydd, dros y blynyddoedd wedi, fel oedd Iestyn dweud, pobl yn dweud bod, bod yn LGBTQ+ yn, problem iechyd meddyliol neu yn dadlau am hawliau pobl traws. A wedyn i gweld rhywbeth ar Netflix, ar platform mor eang, mor gweladwy, am y profiad o bod yn traws neu non-binary neu be bynnag. Mae fe'n special, mae fe'n really special. Fi'n falch bod ti wedi codi'r 5, mae da fi fe fan hyn. A mae fe wel, un ti o hwn, mae da fi nhw'n hwn. Ach, ti'n be, mae fe'n, mae e'n rhoi perspektif mor ffres ydw ar lenyddiaeth, a llenyddiaeth Gymraeg yn enwedig, a byddwn ni wir yn annog unrhyw un i ddarllen nhw. A fi jyst yn meddwl, Elinor, tasau fel llyfrau fel hyn, oedd yn wirioneddol cynrychioli ti fel menyw hoyw yn bodoli pan o ti'n yn dy arddegau. Ti'n credu bydde hwnna wedi cael effaith ar dy narratif di fel person, ti'n credu? Ie, yn sicr bydd wedi bod yn peth dda i cael gweld fy hun, a hefyd yna pam mae mor pwysig i'r ysgolion addysgu modelau rôl a stuff i siarad am pobl yn y chwaraeon, yn y cyfryngau, falle gwleidyddiaeth a stuff sydd yn LGBTQ i gweld y pobl yma, achos nes i byth really yn tyfu lan gweld y pobl yma. Ond fi'n credu bod e'n cymysgedd o pethau fydd gallu wedi gwella y sefyllfa, ond fi'n credu y prif peth yw just meddwl dyna ffordd bydd bywyd fi yn priodi dyn, that's the way it would go, oedd pawb yn y teulu wedi, pawb yn yr ardal wedi, so dyna beth bydde i wedi wneud.
So, ond not the case now. A hefyd mae'n profiad bod yn y person cyntaf yn teulu ti erioed, wel, yn gallu bod yn allan anyway. Yn sicr, falle bydd rhywun wedi teimlo'r un peth amser sbel yn ôl am methu. So mae hynny'n rhywbeth dwi'n teimlo'n dda am, bod fi'n gallu bod yn rhywun bydd teulu iau fi, fel rai sydd dal yn ysgol yn gallu gweld, wel, mae gyda hi cariad sy'n fenyw, so maen nhw'n gallu teimlo yn well am fod yn LGBTQ os maen nhw yn. So, yeah, gay cousin badge. Ond os oes na rhywun mas na falle te sy'n gwrando, Iestyn, tymod, sydd yn ar y siwrna yma o ddechrau cwestiynu rhywedd neu hunaniaeth, pa gyngor falle bydde ti'n rhoi iddyn nhw, falle wrth i ti edrych nôl ag adlewyrchu hefyd? Dwi'n meddwl, mae'n wahanol i bawb, achos dwi'n meddwl, un peth, o'n i'n yn myfyrio ar y fyna wan, fatha ar ôl i fi sgwrsio bach am ym mhrofiad i ydy, mae yna hefyd lot o brofiadau hynod o bositif am bobl sydd yn gallu bod yn nhw hunain, dod allan i'w teuluoedd nhw, yn bobl ifanc, yn gwneud heb y cwilydd na. A mae hwnna, dwi'n fel, waw, mae hwnna'n really bwerus. So, os mae yna berson ifanc sydd yn gwrando ac yn meddwl eich bod nhw yn hoeliwn yn ddeurywiol neu yn lesbiad neu'n draws, lle, bod nhw yn, dwi'n meddwl, bod nhw'n dechrau archwilio'r meddyliau yna yn eu pen nhw, a bod nhw fel, pwy ydw i, neu be ydy'n hunaniaeth i. Fel, peidiwch fatha ofni, mae'r ofna yna ac yn bodoli. Dwi'n meddwl fatha, o'n i'n ofn dod allan, ond wedyn oedd yn fwy yn gyffredinol oedd yr ymateb gefais i yn hynod o bositif, ond oedd yr ofna yn rhywbeth oedd ni wedi bod yn cario blynyddoedd cynt ac yn pwyso arna fi. So dwi'n mynd trio fatha deud bod yr ofna ddim yn valid, chys mae o yn. Ac dwi'n meddwl bod unigolyn yn gwybod pwy ydy'w cylchoedd nhw o rhan pa mor saff ydy eu cartra nhw neu eu cylchoedd ffrindiau nhw i ddod allan. Ond dwi'n meddwl, dwi eisiau jyst rhoi cyngor eich i bobl sydd yn gwrando sydd ddim yn LGBTQ+. So, i fi, dwi'n meddwl, mae yna bod yn gynhwysol a creu llefydd saff ar gyfer bobl LGBTQ+. Ond mae yna hefyd pa mae yna bobl LGBTQ+ yna. Ond mae'n fwy o beth actif a proactif i fod yn gynghreiriad neu'n alau i'r gymuned LGBTQ+, pan dos na ddim bobl LGBTQ+ o gwmpas, neu os da chi ddim yn gwybod bod nhw lle. A beth dwi'n golygu fe hynny ydy, mae gennym ni sefyllfaoedd lle mae plant yn tyfu fyny yn gwylio i'r rhieni yn ymateb i storylines mewn soap operas a pobl yn ymateb i Strictly Come Dancing efo'r cwpl 2 ddyn yn dawnsio am y tro cyntaf. Mae ymateb pobl i bethau fela dyna sydd dwi'n meddwl yn siapio sut mae person ifanc yn teimlo os maen nhw'n gallu bod yn saff yn dod allan neu beidio. So dwi'n meddwl, mae'n gyfrioldeb arno ni gyd, dwi'n meddwl, fel i fod yn amlwg yn meddwl am hyn, ond yn fwy ar gyfer bobl sydd ddim yn LGBTQ+. Chos nhw, dwi'n meddwl, sydd allan yn gallu rhoi'r ofn yma i bobl, os maen nhw'n gallu dod allan neu beidio. Wel, fel person hetero-rywiol sydd ddim yn rhan o'r gymuned a sydd ddim yn fi'n ffodus iawn ddim yn wynebu'r heriau a'r pwysau a rhagfarnau mae'r gymuned LGBTQ+ yn profi. Fi yn trial cymryd yr cyfrifoldeb o ddifri i addysgu'n hunan, mae rai fi weid, a gallai ddim meddwl am ffordd well o wneud hwnna, na be ni wedi wneud heddi o eistedd fan hyn, yn gwrando arnoch chi, yn rhannu'ch profiadau, a gallai ddim diolch digon i chi, really, am rhoi eich safbwyntiau mor agored a mor onest. A fi wir yn meddwl bod e'n mynd i fod mor fuddiol i'r gwrandawyr. Felly, diolch o galon i chi.
Diolch enfawr i Elinor, i Leo ac i Estyn am y sgwrs yna. Gallen ni di siarad yn nhw am oriau. Nes i'n sicr elwa o wrando arnyn nhw'n siarad, a dwi'n meddwl y gallwn ni gyd wneud yn rhan i fod yn gynghreiriad i'r gymuned LGBTQ+. Mwyn chwalu'r stigma a'r rhagfarnau sy'n medru llethu unigolion a chael effaith mor negyddol ar ei iechyd meddwl. Cofiwch fod llwyth o wybodaeth a rhestr o wefannau a mudiadau all fod o gymorth ar dudalen meddwl.org. Ac os oes angen cyngor arbenigol neu gymorth proffesiynol arnoch chi, please peidiwch bod ofn gofyn am help. Diolch o galon unwaith to felly i Elinor, Leo ac Estyn, ac wrth gwrs i chi am wrando. Tan tro nesa, byddwch yn garedig i'ch hunain ac i'ch gilydd. Ti o'n i'n dweud mae gweld y werth